Umasipala ombhaxa iNelson Mandela Bay ufudusela abantu kwizindlu zethutyana kwilokishi yaKwazahkele kwinxalenye yenkqubo yokususa abantu kwiindawo ekuxinene kuzo. Abantu baphila phantsi koloyiko lokosuleleka yilentsholongwane kwaye abo bakwiindawo zoogobityholo ngabona basemngciphekweni nanjengoko kuxinene kwiindawo zabo, ukanti izimvo ziyabetha-bethana kubahlali ngokufuduswa kwabo. Uninzi lwaba bahlali luzibhaqa lungenamakhaya emva kokutshelwa zizindlu iveki ezimbalwa ezidlulileyo. Kwabanye le ndawo yethutyana ithetha ukhuseleko, kodwa abanye abantu bathi bayacalucalulwa ngabahlali balapha, loo nto ibabeka emngciphekweni. We feel so happy, excited that we are living in a safe area. At least we are not contacting each other as before. So we are very excited, we are happy. Happy because of his triple ke ekuxinene, but then umuntu uhlala kuyendlini yakhe ngoku. But asikho happy enough ngelento ba akho manzi apha, and then besikha amanzi apha esikolweni, and then ke ukabahlali balapha kwezindlu ze-samente baxuthe itepu apha esikolweni and bayageza bathi sabaphathela i-corona. Zizindlu zethutyana ezingama-26 ezakhiweyo. Umasipala uthi esi isesiqalo nje. Iphulo elifanele njengoba siliqala nje apha. Iprogram sinayo as a department i-ready ezawunida ifunding kwenzela uba eli phulo sibheke phambili. Kodwa ke the office of the minister izawusincedisa nephondo elikhokelwa nguPremier uMabuyane ukwenza uba le program siyi-roll out across the metro. Oopipe bamanzi sele befakiwe kule ngingqi kwaye nombane uyalandela. Kwiindaba ze-SABC ndingu-Abantu eBhayi.